mengandung persaksian langsung dari Allah yang kita tak boleh ragu lagi. Betul tak? Bila beza saja dah menyeleweng daripada persaksian Allah. Itu secara ringkasnya. Kemudian Nabi menjelaskan bahawa Quran yang telah diturunkan kepadanya, baginda telah disuruh supaya berdakwah menyampaikan kepada penduduk Mekah berdasarkan apa? Berdasarkan apa? Wahyu yang diturunkan. Apa dia? Al-Quran. Apakah Nabi disuruh menyampaikan Quran untuk penduduk Mekah sahaja? Tak. Istilah wamam balal, dan kepada siapa saja yang kepadanya sampai Al-Quran. Termasuk kita tak? Termasuk kita tak? Sebab Quran dah sampai pada kita. Tolong ulang sekali lagi ayatnya. Bermula dari wa uhiya ilayya hadzal Qur'an li'unzirakum bih wa man balagh. Coba Ustaz terjemahkan. Tengok ayat. Wa uhiya pada pertengahan itu. Telah diwahyukan kepadaku, wa uhiya ilayya, telah diwahyukan kepadaku hadzal Qur'an, Quran ini untuk apa? Li'unzirakum bih, supaya aku memberi peringatan padamu. Mu di sini siapa? Pada asalnya penduduk Mekah. Li'unzirakum, supaya aku beri peringatan untukmu, hai kafir Quraisy, penyembah berhala penduduk Mekah, bihi, dengannya, apa? Al-Quran. Okey, itu penduduk Mekah diberi peringatan oleh Allah dengan Al-Quran. Sebab Al-Quran adalah penyaksian dari Allah. Yang kamu menyembah berhala apa pasal? Quran kata qul huwallahu ahad. Apakah pasal kamu menyembah Tuhan yang banyak, padahal Allah kata qul huwallahu ahad? Apa pasal kamu mendakwa malaikat anak-anak Tuhan, padahal Allah kata lam yalid wa lam yulad? Apa pasal kamu menyembah berhala yang banyak, padahal Allah kata Allahu la ilaha illahu, Allah tidak ada yang berhak disembah melainkan Dia. Betul tak ayat Quran itu persaksian daripada Allah? Apakah peringatan dari Nabi terhadap Al-Quran itu dengan Quran itu khas untuk orang-orang Mekah saja kah? Tidak. Dari mana kita tahu? Wa man balal, dan kau juga mesti beri peringatan kepada siapa saja yang pada mereka sampai Al-Quran itu. Termasuk kita tak? Lihat tu ayat ni walaupun pendek, dia membawa makna. Betul tak ajaran Nabi Muhammad universal, bukan untuk orang Arab sahaja? Ya, ini cara kita hendak memahami Quran. Kita kena lihat satu-satu, ambil pengajaran daripadanya. Nah, sekarang penjelasan. Kemudian Allah menjelaskan tugas utama kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu menerima wahyu. Ini sudah muka surat yang keempat. Syekh Al-Qasimi berkata, maksudnya supaya aku memberi peringatan kepada kamu dengan Al-Quran, wahai penduduk Mekah, dan kepada seluruh manusia yang sampai kepada mereka Al-Quran. Itu makna ayat tadi. Syekh As-Sa'di pula berkata, yang dimaksudkan dengan peringatan li'unzirakum dalam ayat di atas mencakupi berita yang menggembirakan dan berita yang menakutkan, juga penjelasan tentang amalan dan perkataan yang zahir dan yang batin. Sesiapa yang melaksanakan peringatannya itu, maka itu bermakna dia menerimanya. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Siapa yang mengikuti peringatan-peringatan yang ada dalam Quran, itu bermakna kita telah menerima penyaksian daripada Allah. Sesiapa yang, dan Al-Quran ini mengandungi peringatan untuk kamu wahai kafir Quraisy, dan juga untuk sesiapa sahaja yang sampai Al-Quran kepadanya hingga ke hari kiamat. Di dalamnya terdapat penjelasan segala yang kamu hajatkan tentang tuntutan ketuhanan. Pada penghujung ayat
di atas Allah menghina kafir Quraisy dengan bantahan yang sangat keras ke atas kesyirikan yang mereka lakukan. Sekiranya mereka meminta persaksian dari Nabi di atas kesyirikan mereka, maka Allah Subhanahu wa taala menyuruh baginda agar mengatakan, qul la asyhad. Tolong ikuti. Katakan, hai Muhammad, aku tidak akan mempersaksikannya. Yaitu mereka minta agar Nabi Muhammad mempersaksikan bahawa kesyirikan mereka menyembah banyak berhala itu sebagai suatu kebenaran. Bila Nabi diminta untuk komen atau memberi persaksian, Allah beri arahan pada Nabi, jangan engkau persaksikan, hai Muhammad. Qul, katakan, la asyhad, aku tidak akan menjadi saksi. Maknanya Nabi setuju atau ingkar terhadap penyembahan mereka. Nah, untuk lebih lanjut lagi, Allah menolak apa yang mereka sembah itu dengan 3 kali penolakan. Ayat di atas menunjukkan agar Nabi mentauhidkan Allah dan berlepas diri daripada mempersekutukannya melalui 3 cara. Nabi tidak akur dengan kesyirikan dengan 3 cara sebagaimana yang tertera pada penghujung ayat berkenaan. Coba lihat, tolong ikuti cara Allah menafikan. Tolong ikuti, qul la asyhad, qul innama huwa ilahu wahid, innani bari'um mimma tusyrikun. Coba lihat penafian pertama, firman Allah agar Nabi mengatakan qul la asyhad, katakan, hai Muhammad, aku tidak akan mempersaksikannya. Cara kedua Allah menolak firman Allah kepada Nabi agar mengatakan qul innama huwa ilahu wahid, katakan, hai Muhammad, kepada mereka, sesungguhnya Dia, yakni Allah, adalah Tuhan yang Maha Esa. Adapun cara penafian yang ketiga, firman Allah yang menyuruh Nabi mengatakan, innani bari'um mimma tusyrikun, sesungguhnya aku berlepas diri dari apa yang kamu persekutukan. Jadi cukup kuat penafian ini. Jadi pada ayat selanjutnya pula Allah menceritakan tentang ahli kitab. Nah, tadi tentang musyrikin penyembah berhala. Ayat berikut ini pula tentang ahli kitab. Hadirin dan hadirat, di zaman Nabi, orang kafir ada berapa jenis? 2. Pertama, yang menyembah berhala dipanggil musyrikin. Yang kedua, kafir yang pernah mendapat kitab dari langit, mereka dipanggil ahli kitab, yang terdiri dari Yahudi dan Nasrani. Yahudi dapat Taurat dan Nasrani dapat Injil.